dawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr-aq saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawf nymr-anr jawr-eu ma. Iqnan yaerdawq nar-awr sardawq ghovlar kar-eu. Haeq ngar narhaq mawf nya. Nawr Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer noeq-eu nya. Haeq ngar khoerjeq ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 11-anr keuvni gui-awr nae dzawgeuf-eu jeq oeq jeq ngaq jeq hawdov lar ma. Miqyaer-euq dawq aqjeq laer aertaq nga. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu nga laer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 11 lafkhoer aertaq-euq, tiqnan uqcif taw naqliq 3 laf-anr guiqlanq shar-eu aryamq keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler luf-eu mae. Khoerngae, hawmuiq-eu larghov laer kur-eu ghovkhaeq-anr, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-eu deuq-anr pyur bishar-eu laer daefle ngae nae, aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr aqcawq yawqnan navluf baftaq lar-eu lof-aer bi baftaq lar-awr jawr-eu mae. Aqyawf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-eu laer ghae ngae, yamawr-awr, aqyawfnyaf-anr pyur shar-eu mae. Aqyawf Yorhaq-anr hawtsov taq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr nganyaf-anr hawsher. Aqyawf aqyawfnyaf tiqjeq nav bifnaeq laf-eu paq laer noeqtmq-eu mirnae, aqyawf aqyawfnyaf-anr hawtsov taq-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur hawr-eu shuir maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov turlar-awr can-awq. Khoernar, Beqtuvluv khoerghaq-euq armar laf-anr nyaeftaeq-awr, aqyawf-anr gheu tur naeq-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq aqkuir hawr-eu kuirmyav pur tiqpov taef-aer ghaq anrlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf tsawqdir laf-awr, gawqyawf yawf-eu uqtaf, garma khawf can-eu mae. Khoernar, aqyawf can law can, tsawq law tsawq tsawq-aer, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawfnyaf naeq-aer uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer canluf-eu gar, tsawrhaq dawqtawvluf yamawr-euq mae. Aqyawfmaf, aqyawf-aq, hawmuiq-eu larghov ghovkhaeq-anr nuir-awr pyur shar-eu khoerghaq nga laer hawsiq-awr, aqyawf-euq khoertav pyeuflar-euq jeq-euq baqdanae, aqyawfmaf noeq maqdov ni zanqdui dui ler-euq mae. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aernar, garkawv heukawv-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae jeq oeq jeq ngaq jeq ya aernar, ardanq bae-eu jeq mawrlar-eu aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-aq, mr paq-aer ghae jeq mr paq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae laer dzawgeuf-eu jeq dovlar-eu mae. Haegar deuvzaq 1 lafkhoer yaerdawq aertaq-euq, tiqnan uqcif taw naqliq 3 laf-anr guiqlanq shar-eu aryamq-anr keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernar, mr paq-aer ghae jeq mr paq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, mr paq-aer ghae jeq mr paq-aer ghae yamq-anr mrluf ma laq? Tur-eu aryamq, dzaq-eu aryamq, mr-eu aryamq, aqyawf-euq jeq aqyawf-euq aryamq siqnya-awr, yawqha-euq aryamq, baqmaf-euq aryamq, Miqyaer-euq aryamq, nawr guiqlanq shar-eu aryamq, Jarlif gui-eu aryamq, guiqlanq dawqmaeq-eu aryamq, sarkir kamq aryamq jav ma laq? Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf-eu mae. Aerkhawf, mr paq-aer ghae jeq mr paq-aer ghae yamq-anr maqmr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer maqzmq nya. Ngaq-anr yaerbof yawoer lafkhoer Irsaqkaq-anr nuikhanr zawr shir nya. Tiqzirga deuvma 12 deuvzaq 32 aer-eu, Irsaqkaq tsawrjeuq-aq, aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yamr la laer siqnya-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae nya-euq mae. Nawr aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yamr la laer siqnya-awr nae maqdaef nar, nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Nawr aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yamr la laer siqnya-awr yawdaef daef nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Hae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfnyaf uqduq tanqnymr davler-eu aryamq, guiqlanq shar-eu aryamq-anr uqduq tanqnymr yadav ler, guiqlanq yashar ler mae laer siqnya-eu lof-aer aqyawfnyaf mr-euq mirnae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr zmq nya-eu mae de. Nawr Miqyaer nae bizmq mawf nar, mrpaq-aer ghae jeq, mrpaq-aer ghae yamq-anr mr-awq. Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, cawqbaw cawrbaw-aer zmq nya-eu mae. Haegar uqshoe ngaq nae gui-euq gar yaerbof lafkhoer aernaeq-eu, aqdui-anr aernaeq laf-euq-aq, Beqtuvluv-aq Yorhaq naeq-aer le-awr, Yorhaq Beqtuvluv naeq-aer le-euq mae. Nawr cawqbaw cawrbaw-aer mrnya-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Nawr tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu, aqcawq jir cawq gm-awr, aqkar dawqdaq jav mae lawr. Nyoqteq nar nyoqtanq mae jir lawr. Tsawrteq nar tsawrjoe-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr taef-aer taqcan, nawr taef-aer taqmr, cawqbaw cawrbaw-aer mr-awq. Arcuiv-aq yawmyaf mae, khar noeq-eu lof-aer maqlar, maqkawr-a. Aerlaw hawrkhawf ni, arsaq saqler ngae, saqmuiq dzaeq nya-eu mae. Teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq yasheuq ghanr yasheuq bym nya. Sheuq ghanr sheuq bym aer ngae tiqjawr, haeq heu oeq dawq ngaq dawq bi noeqtaq mawf nya. Aqjox sheuq ghanr sheuq bym nya la aernar, ngar mr gar nawr haw-awq. Ngar mr gar nawr cawba-awq. Nawr mr gar ngar cawba ma. Nawr mr gar ngar haw ma. Nawr mr gar aqcawq bi haw-awq. Haeq heu-aq, cawqbaw cawrbaw-aer mr-awr tiq ghaq tirghaq sheuq ghanr sheuq bym nar, heulof-aer nuima taq-eu tsawrhaq Miqyaer zmq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aqcawq maqcawq gm-aer yawqha taef-aer mr-eu la aernar, maqzif-eu tsawrhaq yawqha taef-aer mr-eu mae. Maqsiq nya-eu maqdzaw-eu mirnae yawqha taef-aer mr-eu mae. Nuima huiq-eu tsawrhaq, aqcawq-anr maqghoe coer, aqcawq-anr maqtaq coer-eu tsawrhaq yawqha taef-aer mr mae. Teumirnae, nawr Miqyaer nae bizmq mawf le laer nar, nawr taef-aer maqngeur, cawqbaw cawrbaw-aer mr-awq. Cawqbaw cawrbaw-aer mr ngae tiqjawr-aq, guiqlanq za dzaeq-eu mae. Tiq ghaq taef-aer can nar, yawshaq, tiq ghaq taef-aer baf nar, khabaev yawkan-a. Nyiq ghaq can nar, yawlmr mae. Nyiq ghaq cawba-awr nae baf nar, khabaev khoer pyarlar-eu mae. Teumirnae nawr Miqyaer nae bizmq mawf nar, cawqbaw cawrbaw-aer mrnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Teumirnae Miqyaer nae bizmq mawf nar, tiq, mrpaq-aer ghae jeq, mrpaq-aer ghae yamq-anr mr-awq. Nyiq, cawqbaw cawrbaw-aer mrnya-awq. Smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr nae banqgha nanr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Haeq heugar Yorhaq hawr Beqtuvluv-anr dzawgeuf paq-aer ghae jeq-aq, aqyawfnyaf aryamq keuvlar-awr nae uqduq tanqnymr-anr davler-awr nae guiqlanq sharler-eu laer leluf ngae, hawqshar shar dzaq-eu kuircawv cawv-eu tiq ghaq yamawr nae, hae ghawqshaq gaq-eu mae. Heughaq-euq yawmawf hawdov hawmawr nae, heughaq-anr aryamq bif-eu mae. Aqyawf-euq yawmawf hawdov-awr nae, aqyawf naeq-aer ngaeqcawq, aqyawf-anr ngaeqghae cawba-eu aryamq bif-eu mae. Banqgha nanr-eu, shaqgha nanr-eu, nawr aqcawq-euq yawmawf hawdov khawf, maqbanqgha nanr nar, Miqyaer nawq-anr maqzmq nya. Ghawqmya ghaq haw khawf maqhawdov nya siq, aqcawq-euq yawmawf aqjeq nga laer. Aqcawq-euq yawmawf hawdov-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr bizmq-eu laer, nawr Miqyaer-anr nuima pannaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr hawsher, jawqjawq lanrlanr. Ngar aernaeq nya, yawqghaq navluf-eu narkhanr tiqjeqpaq boftaq de. Aqjeq laer boftaq la? Aqjeq laer boftaq la nar, yawmuiq paq-aer maqhaw nar maqmawr lar. Yawmuiq paq-aer haw nar, ngaq-anr cawba naeqlaf-awq. Ngar ghawqshaq-aer mir-a. Kharngeur-eu jeq boftaq-eu yamawr-a. Teumirnae, aryamq yur-awr nae, aryamq zmq-awr nae-euq, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq aqjeq mawfluf nga, aqjeq shaqluf nga, aqjeq bi cawba mawf nga laer hawdov-awr nae, maqbanq ghaq nanr-aer taqghae. Hawdov taef-aer maqngeur, hawdov nae gardanr maqtsoeq-a. Nawr maqcawba maqngaeq ghae naeq nar, teumirnae Miqyaer nae bizmq le laer nar, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr yabanq ghaq nanr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqgar khar ir gar aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr aqyawf banq ghaq nanr-eu lafkhoer aqlaf toeqciv-awr nae guiqlanq pyeufnaeq-eu mae. Nawr aqcawq-eu yawmawf aqjeq laer hawdov le iqnan, nawr aqjox-aer janr-eu laer ghae le, aqjeq janr-eu laer ghae le. Nawr maqjanr nya-eu jeq janr laer Miqyaer maqaer-a. Nawr janr nya-eu jeq maqjanr-aer taqghae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu Yorhaq hawr Beqtuvluv-anr dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernar, tiq, mrpaq-aer ghae jeq mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mae. Nyiq, cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr zmq mae. Smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr banqgha nanr-eu tsawrhaq-anr zmq mae. Oe, maqjav-eu jeq maqbif-eu khawf, jav-eu jeq bif-awr, maqmr nya-eu jeq maqmr-eu khawf, mrnya-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Hae, Beqtuvluv hawqshar shar dzaq heughaq-anr aernaeq-eu mae. Pyur hawr-eu shuir ngar maqanr. Pyur hawr-eu shuir ngar maqjav. Aerkhawf, ngar jav-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq nya. Ghawqmya ghaq maqjav-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae, nuinyir nyir nyir-aer ghawqshar shaq-aer yawdaef daefluf-a. Ngar ghawqshar shaq-aer mir-a laer, dawqghof dov-eu lafkhoer, nuinyir nyir-eu lafkhoer, nuima maqmuiq nuima maqsar-eu lafkhoer. Aerkhawf, Beqtuvluv hawr Yorhaq-anr dzawgeuf paq-aer ghae jeq aqjeq nga aernar, aqyawfnyaf maqshaf dawr-a. Pyur hawr shuir maqjav laer aer-eu. Aerkhawf, aqyawfnyaf maqjav-eu jeq-anr maqhawtsov taqni-euq, jav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr, jav-eu jeq zmq-eu mae, jav-eu jeq bif-eu mae, mrnya-eu jeq mr mae. Aqjeq nga laer aernar, aqyawf aer-eu, pyur hawr shuir ngar maqanr. Aerkhawf, ngar jav-eu jeq ngar bifnaeq nya. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr nae can-awq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf ghaq-eu ma laq? Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, nawr Sanqpaq Yeqsur za mae de. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr za mae de. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr muiqgar nae-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, naef-anr ghaqler-eu tsawrmyanr mae. Nargawr-anr ghaqler-eu tsawrmyanr mae. Nuima maqsar-eu jeq-anr ghaqler-eu tsawrmyanr mae. Teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr za dzeur-eu nar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zataq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur zaghaq-eu nar, nuikhanr tiqshir laqkhaq tiq caer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq-awq. Miqyaer aqdui-anr maqjav-eu jeq bifnaeq laf laer maqaer-a. Maqmr nya-eu jeq mr laer maqkhaer-a. Aerkhawf, aqdui jav-eu jeq bif-awr, mrnya-eu jeq mr gar Miqyaer zmq nya-eu mae. Miqyaer zmq mawf-eu mae. Teumirnae iqnan, nawr jav-eu jeq bif-awr, mrnya-eu jeq mr ir-awq. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer-aq, nawq-anr zmq naeqlaf taef-a. Mrpaq-aer ghae-eu jeq, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq nya-eu mae. Nyiq, cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq nya-eu mae. Smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr nae banqgha nanr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Oe, maqjav-eu jeq maqbif khawf jav-eu jeq bif-awr, maqmr nya-eu jeq maqmr khawf mrnya-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-ir jeq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq nya la laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq nya-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 16 aer-eu, Nawmaf mawr siqnya-eu tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-eu mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf-anr ghaq anrlar-euq mae. Aqyawf-anr nae dovle-euq Yeqsur-anr jan-eu jeq-euq baqdanae, aqyawf nawmaf dawqtawvluf-eu maeqshi tiqbyan tiqlof muiqlar jir-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, nawq-euq tsawrmyanr javni maqngeur, nawq-euq myavpyawq narmaer dovni maqngeur, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nuima heulof-aer taq nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Miqyaer nae bi zmq mawf nar, yawqhar yawqha dawqpae taqtaq, yawqha khanqsaer taqpov, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Miqyaer-euq myavpyawq narmaer jav, Yeqsur-euq tsawrmyanr muiqni mr-awq. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr zmq nya taef-a. Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf mir-a laq? Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar, haeq heu ngaq jeq taqngaer de. Tiq, mrpaq-aer ghae-eu jeq mrpaq-aer ghae yamq-anr mr-awq. Nyiq, cawqbaw cawrbaw-aer mr-awq. Smr, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr banqgha nanr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Oe, maqjav-eu jeq maqbif-eu khawf, jav-eu jeq maqbif-aer taqghae. Maqmr nya-eu jeq maqmr-eu khawf, mrnya-eu jeq maqmr-aer taqghae. Jav-eu jeq bif-awr mrnya-eu jeq mr-awq. Huiqdzaeq dzaeq-eu arsaq saq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Khoerngae tiqjawr, nawr-aq, Miqyaer zmq mawf-eu, Miqyaer zmq nya-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer nae bi zmq mawf. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf-ur.